Lukseng sila, lukseng! Nami sa SM City! Kaya nga no? Because we're buying a buy one take one. Mag-haul mo yan ni Nova if namin napalit. So, Mag-haul pero wala yung mga kwarta. Basta mga bisda kilas. pero actually, buy one take one, nagito siya daan. Hello guys! Nandito po kami ngayon sa 7-Eleven na noon. Sa Galini! Forever 21 Mega. Hi, this is 7-Eleven. Sa center. Namin sa center kaya namin agenda. Yeah. Maglimpyo mi after sa something. Naglingkod mi dire makay mga limos roads. Nagulat mi ni Ate Lea, reply na sa amo, please. Hi! So hi guys, na may ipaila-ila. Hello! Si Angie ug si Isabel. This is Isabel! Makaon. Hi! Nami sa center. Ito yung search na action. Saan to? Ana. Hello guys, we will play a game. Ay, naman sa atong dula. Concentration. Search action. Sige. Ana kita. Ako yung pa nag-action na. May ana na to. Ana pa. Ito na yung ano, nagapang ana. Dayon. Can we sa elevators? I am naturally born.
we're going to our next operation. Next operation. I'm going to operate this. Hi guys, welcome to our vlog. Welcome to the Wildfire vlog. Magbuhan mo. It is finished.